pertanyaan raja nami nabuhi hubek kami hajagaron ni napuro muno las marohamuna raja nami molo tung pesomani hatani rajai simbora bagar mai terlumobi di binompar ni ibu tomon amang na tua. Jadi iman nabuhi husok bahok kami tuhamu akan lihat na lulu terlumobi matahet tu raja ni hula-hula terlumobi ma tu pariboto dohok si parboru tuhamu akaulula nami saluhutna nang wele kami hamu akabaru nami saluhutna amang boru do tamu na boru molo tuppe na di baga sa pertanyaan kubay kami hasang apun ni natulang munao alas marohamuna mang boru do tamu na boru sok-sok ni lang hita na maramaranggi raja ni trupung doho pemerintah setempat terlumobi ma dihuriai raja nami molo tuppe holang pertanyaan na busok kami hamu ka raja ni gula-gula nami saluhutna mahamu ka na tua-tua nami balas marohamuna songoni mahata nami amang na tua-tua margongan mauliate butima Mulia tema